Balas, sama pacu orang kecil, si Bibi. Goblok. Kalau kali gantungan ya, pemanasan. Hei. Out, oi. Untung dia. Kas aja. Lanjutnya. Pertama, pertama. Pertama. Dua, aja, dua, 5, 10. Pertama. Dua aja. Kerja. Pak. Ayo. Sorry, Pak. Ya. Udah bagus. Udah bangsat ya. Pencet dulu, Bos. 300.000 lagi tu, Pak. Asli. Oh, Pak. Jangan kedekan, jangan. Kau nggak bola? Nggak bola? Aku mau pakai pemanasan. Langsung 40, Bang. 40 sudah. Harus ada kita kan grosir langsung di. Kan grosir itu tadi, Bang. Iya. Pasti menang si Mario itu ini menang. Asli. Asli, Pak. Si Mario ini. Mario menang. Asli. Pakai ini si Mario menang. Nangis. Nanti kalau main LS, bajang kokot. Persiapan. Awal-awal. Bangun, tamatin juga. Hah? Udah, duluan aja. Belakangan katanya. Berdoa percuma bagi. Kau masih lanjut, Pak? Hah? Masih lanjut? Udah, Kak. Seminggu. Ada. Oh, iya. Panggil lah, Yusuf, Yusuf Yuda kita. Lawan pokoknya di. Kau, Cup. Siap kan? Iya. Karyawan saya nggak masuk, saya baru mau. Yang satu nggak bisa makan, ada acara. Sudah, Pak. Oh, akhirnya aku datang lagi. Dari kejadian setengah 2, itu di jam 3, tiga jam setengah 3. Oh, bukan main-main, Pak. Baru saya makan juga. Dia mau bikin masalah sendiri, itu kan silang. Malah, iya, malah. Ini sih sudah clear. Ini, ini, ini. Oh, sini ya, serius. Ya. Bu, siap-siap, Bu. Eh, Ibu dulu. Lumayan, Bu.